усилить санкции против России, призывает президент Украины. Об этом он заявил на встрече с комиссаром ЕС по вопросам гуманитарной помощи и устранения в кризисных ситуациях. Петр Порошенко считает, что признание Москвой документов, выданных на оккупированной части Донбасса, несовместимо с Минскими соглашениями. Мы видим не лише порушення режиму припинення вогню, а й абсолютно цинічне рішення щодо визнання фейкових документів, фейкових республік. З точки зору міжнародного права це вже є елементом визнання цих незаконних формувань і де-факто відмови від Мінського процесу.